enggak? Muntah malam. Muntah juga. Karena batuk itu ya. Oki kan mau ke rumah sakit nih ya. Ya, Oki mau ke rumah sakit. Mau ngapain nak ke rumah sakit? Main-main. Kok main-main? Di mana Oki nih? Rumah sakit Kolombia. Ngapain? Ngapain Oki? Ke rumah sakit Kolombia kan Oki udah sembuh. Oh, si batu. Ngapain sih? Oke, sini, oke, sini. Minum. Ini lahiran di mana ini? Di sini? Sama dokter Mama ada lagi, pantas. Sama. Saya kok sama di mana-mananya. Ada juga pasien yang begini kan. Dia sama dokter Maharani. Jadi bikin nama anaknya Sayang Maharani. Ada Bu. Demam ya? Iya, batuk. Demam, batuk, ada pilek, Bu? Ada pilek. Sini sayang, kita ukur tingginya ya. Sini nak. Cender dulu. Diputer. Oke. Set. Udah 97. Ekspornya tuh. Tinggal nunggu lagi ya Bu ya, nanti dipanggil. Masih sister. Ya. Udah, kemana lagi? Gara-gara inilah ya. Itu Ki. Enggak, itu Ki. Ki mana Ki? Bukan. Itu. Udah main-main kan? Pulang kita ya. Ya. 2 hari lah. Hari ini. Muntah enggak? Muntah malam. Muntah juga. Karena batuk itu ya. Udah kasih obat ini? Udah OBH. Udah OBH. Cuma hari ini belum. Semalam
tambah. Enggak ada. Udah itu. Udah. Batuk demam flu. Oh, cuma gitu. BH Kids itu. Oh, campur ya? Mm-mm. Nah dulu. Keluarkan lidahnya. Ya, yuk. Siapa yang kasih? Siapa yang kasih ini? Siapa yang kasih? Malu kau, malu. Malu kan Brondok. Inilah. Kalau bisa jalan di atas, kenapa harus jalan di bawah? Pulang kita. Oke, selesai. Kita pulang ya. Ya kan? Kok lama? Apain ya? Kita pulang kan? Kok lama? Apanya lama? Kok sebentar? Kok sebentar? Apanya sebentar? Kita pulang. Kan udah ambil obat, udah diperiksa dokter. Kita pulang ya kan? Hah? Ah? Kenapa? Hah? Perut. Ada apa mau wirid? Apa mau wirid? Oke ya, kita udah selesai berobat, udah selesai ke rumah sakit. Waktunya kita pulang ya. Ke tempat aku. Apa mau wirid? Apa mirip? Nanti kakaknya nyariin mana sih Oki nih, kata kakaknya. Nah, bagaimana kalau kayak gitu? Kasian kakaknya. Kasihan kakaknya. Ini anak ganteng apa anak jelek ini? Ganteng macam mana mukanya? Coba tengok mukanya kamera dulu.